Pada thon nyan, puluhan ribu, bahkan ratusan ribu jamaah haji meusidroe hana geuteurimong haji lé Allah. Nyan pada thon nyan. Thon Ibnu Mubarak nyan hana jadeh jak. Pernah kejadian Ibnu Mubarak lé meuhana salah biang. Bacut-bacut geukeubah péng untuk keuneuk jak u haji. Begitu ka troh watée ka puluhan tahun geukeubah péng untuk keuneuk jak u haji, ka hase geujak, na ureuëng gasien nyang membutuhkan péng gobnyan. Akhé jih weueh that até, tapi teuingat neuh haba Allah, "Wa amma sa'ilan." Ureuëng-ureuëng nyang meminta nyoe han geubi peukeucewa. Ka keuh geujok hareuta nyan keu ureuëng gasien, akhé jih gobnyan han meurumpok jak u haji. Pada thon nyan, puluhan ribu, bahkan ratusan ribu jamaah haji meusidroe hana geuteurimong haji lé Allah. Nyan pada thon nyan. Thon Ibnu Mubarak nyan hana jadeh jak. Puluhan ribu manusia yang sedang berhaji, nyang teungoh tawaf, nyang teungoh Arafah, hana geuteurimong haji lé Allah. Ka geupeugah-peugah lé dua droe malaikat, uroe nyoe hana meusidroe nyang geuteurimong haji. Tapi ngon gara-gara Ibnu Mubarak ipat hana jadeh geujak u haji, na sidroe ulama teungoh teungeut-teungeut geuinang geumeulumpoe lah bahwa haji gata nyang seubeuna jih hana geuteurimong uroe nyoe, tapi geuteurimong ngon gara-gara na sidroe ureuëng di gampông ideh hana geujak u haji. Subhanallah. Jaga teungeut ulama nyan, aulia nyan, geujak seutôt sawa ureuëng nyan. Pakon ngon gara-gara gobnyan geuteurimong jamaah haji mandum mabrur, padahai nyang cata hana jadeh geuteurimong meusidroe. Geutanyong treuk, rupanya nyan alasan. Hék that bak keubah péng bacut-bacut, teuhalang watée keuneuk beurangkat. Kon beu-o, kon kriet, peue cit teuhalang oleh agama. Maka akhé jih kon keu gobnyan mantong mabrur, puluhan ribu jamaah haji geuteurimong haji ngon gara-gara gob. Maka jih bék weueh, bék keucewa. Tanyoe seulama nyoe na tapuasa, ka sakét han ék lé. Adak sakét pih hana tapuasa, pahala nyang geutuléh pahala berpuasa. Hana peue-peue. Makanya, apabila geutanyoe mantong dalam kondisi iddah, walau ka 25 thon ka tapreh, thon nyan hana meurumpok jak, berlapang dada. Itulah haji-haji nyang mabrur nyang hana payah jak.